Mak, terjadi zina gara-gara pacaran, mak. Nam cewek aneuk ni. Nam cewek aneuk ni, hana. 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 Mau nanya. Na tom jak-jak agam rumoh nyang cok aneuk. Hana cit. Ya Allah. Meunyoe ureueng gampông nyoe geupeungeut lôn, ya Allah. Kusambung ubek. Bèk. Lôn nyang cok rumoh ngon Honda Vario, nyang cok tutoe meudan. Trok u rumoh, teng, teng. Assalamualaikum. Beudôh mak lancang barat buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Nyoe ka Fauzan inoe, Fauzan langét. Beuh bèk Fauzan, Fadlun jeuet cit. Ka nyak Fadlun lagoe. Penampakan adék putri. Putri, Mak Fadlun ikeue. Mamak bilang bentar, Mamak Fadlun, adék putri geusiap-siap ni, Mak. Beudôh teubiet keunan tas saboh, hom jak aneuk mak isi siap boh. Oh jak, oh jak bireuen. Pakon, laptop ada rusak. Ada Mak Fadlun jak pigi bentar. Beudôh ék Honda Warrior, hai Honda Warrior nyan. Hanjeuet duek sampéng jih, meusti duek phang. Watèe taduek sampéng, sakét keuieng. Karena sila likot manyang, sila keue lham. Sila keue miyueb, sila likot manyang, meuklèh dua boh sila nyan. Watèe ka iphang aneuk droeneuh licong Honda Warrior, nyan ubena jén-jén labeuk lauteun bak Honda nyan ijak lom. Nyan maka iphang likot ka manyang aneuk inong, miyueb aneuk agam. Otomatis ka keuh lagèe nyoe. Nyoe noe ulèe aneuk inong, nyoe inoe ulèe aneuk agam. Honda nyan ka rubah ukeue. Meunyoe irhém lé sigam nyan, putra kinong bak ulèe sigam nyan. Sesuatu yang berharga bak tuboh aneuk inong, kinong bak ulèe aneuk agam. Man teukinong bak ulèe, ka lagèe kinong setrom listrik bak ulèe. Ya, teuh, sigam nyan, oh, Akbar, Akbar, Akbar. Ya, teuh, sinang nyan hana piôh-piôh lagoe. Beudôh beurangkat mita teumpat-teumpat nyang romantis, jak bak binéh laôt. Teungoh duek-duek, ingat, mak, Iblih na aneuk sikureueng nyoe. Nyoe perlu peugah bak droeneuh, han seulamat aneuk nyang ka meucewek, han seulamat, han seulamat. Iblih na aneuk sikureueng nyoe, salah saboh aneuk Iblih bernama Akwar. Watèe meusapat sidroe ureueng inong sidroe ureueng agam, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igeutuek bak kudeuek ureueng inong. Ureueng inong nyang ka meusapat ureueng agam, beubingkeng that ureueng inong nyan, ka geuduek ngon ureueng agam nyang kon mahram geuh, leumiet keudroe. Nyan manja-manja hana meu-oh laju. Pulang agam mulia bacut, duek binéh laôt, "Ya bang, adek, ya bang. Tahu nggak apa beda adek sama ombak? Ombak tu pecahnya di pesisir pantai, adek pecah di hati abang." Itinang, itinang nyan, jangan deungoe abang meunan. Teudeungoe abang meunan bulèe geutiek deungon jrôk-jrôk meunan. Pajan teukeujot tiga, bola ka beureutoh, tiang gol ka patah. Baru klik. Abang dah tali. Meunyoe sinang sigam nyan gét akai ka jeuet bèk ka klik lé lusa dan menikah. Meunyoe sigam nyan brôk akai, bukan abang yang salah, adek salah. Abang, abang cuma minta, adek napa kasih. Ha. Ka jeuet mak, beutôi nak keu balo teungku, ka jeuet lah ngon ureueng biasa. Cuma ngon teungku ka na peue-peue. Heeh. Sebab gak cok teungku lé tunangan ngon teungku, teungku na geubeuet 12 thon, aneuk lôn 3 thon. Jak cok teungku bak jak ulok siat, jak bloe bajèe keu persiapan nikah. Man teungku jak cok ka hana peue-peue nyoe. Neupiké teungku hana anak saja ni. Jaya krong cok upo jaya.